Эрне вӗҫленнипе пӗрех. Эппин, иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илер-ха. Чӑваш Ене Раҫҫейӗн промышленность министерствин ӗҫченӗсем килсе кайрӗҫ. Ушкӑна министр ҫумӗ Алексей Беспрозванных ертсе пычӗ. Шупашкарти пӗрремӗш тӗлпулу правительство пуҫлӑхӗпе Иван Моторинпа пулчӗ. Унта республикӑн экономикипе социаллӑ пурнӑҫне малалла тата та вӑйлӑрах аталантарас тесе хатӗрленӗ программӑна тишкерчӗҫ. Унта ҫитес ҫулсенче тумалли чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене палӑртнӑ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкар хулин экономикине сулӑмлӑрах тума ятарлӑ йышӑнусем пулӗҫ. Хула хӑватне вӑйлатма хатӗр инвесторсене ҫӑмӑллӑхсем парӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкара аталантарма укҫа хывас текенсене пурлӑхпа ҫар налукӗнчен хӑтарӗҫ. Тӗп хулари ҫул-йӗр тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем чылай пулмалла. Калӑпӑр, Мускавпа Калинин районӗсене ҫыхӑнтаракан ҫурма ункӑ евӗрлӗ ҫул хывни нумай ыйтӑва татса памалла. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн халӑх валли тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсем те нумай тумалла. Ҫӗр ҫыннин яваплӑ тапхӑр, ҫитӗнтернӗ тыр-пулпа ытти ҫимӗҫсене вӑхӑтра тата тӑкаксӑр пухса илесси. Ҫанталӑк чӑрмантарать пулин те пӳлме паха тырӑпа тулать. Ҫӗрулмин тухӑҫӗ те савӑнтарать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑтамран кӑҫал 230 центнер тухать гектартан. Ку иртнӗ ҫулхинчен 15 центнер ытларах. Республикӑра кӗрхи уй-хир ӗҫӗсем кӗрлесе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе 135 пин ытларах гектар ҫинче тырра вырнӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать. Тӗш-тырӑ культурисен кашни гектарти вӑтам тухӑҫӗ 27 центнер. Елчӗк, Комсомольски, Етӗрне районӗсенче палӑртнин ҫуррине ытла ҫапса пухса илнӗ те ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӗҫҫи пӗлтӗрхинчен 4-5 кун каярах юлса пынине ҫирӗплетет. Ҫавӑнпа та тухӑҫа типтерлӗ, тӑкаксӑр пухса илес тесен хӑвӑртлӑха ӳстермелле. Республикӑра кӑҫал 270 пине яхӑн гектар ҫинче вырма ирттермелле. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ культурӑсене 74% пухнӑ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсенче пулса вырма епле пынине хакларӗ. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Хуҫалӑхсен уйӗсенче комбайн машин сасси татӑлмасть. Республикӑра 604 уй-хир карапӗ шутра пулсан, вӗсенчен 360-шӗ вӑрмана хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ӗнтӗ 269 пин гектар ҫинчен пирӗн тӗш-тырӑ культурӑсене пуҫтарса илмелле. Паянхи кунне кунтаран 153 пин гектар пуҫтарса илнӗ, вӑл 74%. Паянхи куна 410 пин тонна тырӑ ҫапса илнӗ. Планпа ӗнтӗ пирӗн 640 пин тонна ҫапса илмелле. Ӗҫсем малалла пыраҫ, ҫанталӑкӗ парсан ҫитес вӑхӑтра пуҫтарса пӗтермелле. Ҫӗрпӳри «Авангард» хуҫалӑх вырмана вӗҫлесе пырать. Кунта ӗҫӗн 80% пурнӑҫланӑ. Кӗрхи тата ҫурхи тулӑ, урпа тухӑҫӗпе савӑнтарать. Гектартан 40 ытларах центнер тухса пырать. Хуҫалӑхра кашни эрнере комбайнерсене хавхалантарма ӑмӑрту йӗркеленӗ. Иртнӗ эрнере парнепе вымпела Николай Ефремов тивӗҫнӗ. Ӑна Юлия хӗрӗ пулӑшса пырать. Вӑл мӗн пӗчӗкрен техникӑпа туслӑ пулнине калать. 11-мӗш класс хыҫҫӑн эп трактор ҫине права илнӗ, машинпа та ҫӑмӑл машинпа чупап хамах. 13-мӗш ҫулта мана атте пӗрремӗш хут помощником чӗнчӗ, эп отказать тумарӑм. Пӗрремӗш ҫулӗ, может, йывӑртарах та пулнӑ пуль, халь ҫӑмӑл, хӑнӑхнӑ. Хальхи комбайнсем вӗсем водить тума та ҫӑмӑл. Кунне 100 тонна патне ҫакӑн пек комбайн вырма пултарать тулӑна. Ку районта ВДС пӗрлешӳре те вырма кал-кал пырать. Тӗш-тырӑ тухӑҫӗн кӑтартӑвӗ гектартан 30 центнерпа танлашать. Хуҫалӑхра техника пӗр ванмасӑр ӗҫлени савӑнтарать. Паян кӗрхисене акса хӑварассине мала кӑлараҫҫӗ кунта. Кӑҫал вӗсен лаптӑкне тата 2000 гектар майлӑ пысӑклатасшӑн. Красноармейски районӗнчи Таябинка агрофирма хуҫалӑхра та пӗрчӗллӗ пӑрҫа йышши тата ҫу тумалли культурӑсене акмалли ҫӗр лаптӑкне 19% майлӑ пысӑклатнӑ. Хальлӗхе палӑртнин ҫурри ытларахӑшне пухса илнӗ. Иван Моторин ҫӗр ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ май кӗрхи ака ирттерес ыйтусемпе кӑсӑкланчӗ. Кӗрхи культурӑсем акасси пирки калас пулсан, планласа хӑварнӑ 105 пин гектар ҫинче акса хӑварма, паянхи кун 25 пин гектар ҫинче акнӑ. Кунта тоже каласа хӑварас килет, кӗрхи культурӑсем начар хӗл каҫнине пула нумай хуҫалӑхсен куҫса пыракан вӑрлӑх пулманнине кура паянхи кун пирӗн вӑрлӑх 26 пин тонна кирлӗ пулсан ҫурри кӑна хатӗрлесе ҫитернӗ-ха. Ҫавӑнпа кӗске вӑхӑтра вӑрлӑхне хатӗрлесе ҫитерсе тепӗр 80 пин гектара яхӑн кӗрхи культура акса ӗлкӗрме тӑрӑшмалла. Хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курса юлмалла. Авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗччен вырмана вӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗ республика ертӳлӗхӗ хуҫалӑхсен ӗҫӗсемпе паллашнӑ май. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Хӑмла ҫитӗнтересси авалтан чӑвашӑн тӗп ӗҫӗсенчен пӗри пулнӑ. Ахальтен мар вӑл патшалӑх гербӗ ҫинче те сӑнланнӑ. Шел те, хальхи вӑхӑтра симӗс ылтӑн туса илекенсем сахалланнӑ. Ҫапах та хӑш-пӗр хуҫалӑхсем хӑмла лаптӑкне ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх та пулӑшу парать. Сӑмахран, Етӗрне районӗ ҫак ӗҫпе яланах малтисен йышӗнче. Кӑҫал та вӗсем хӑмла пуҫтарма пӗрремӗш тухрӗҫ. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа кӑтартать. 24 гектар ҫӗр ҫинче 12 хӑмла пахчи. Ленин хальхи хуҫалӑхӑн хӑмли ҫакӑн чухлӗ лаптӑкра вырнаҫнӑ. Кунти ӗҫченсен паянхи тӗллевӗ ӑна вӑхӑтра типтерлӗн пуҫтарса илесси. Ҫӑвӗпе илемлӗ ешерсе ларнӑ симӗс ылтӑн пахчинче темиҫе кун ӗнтӗ трактор сасси илтӗнет. Кунта тӑрӑшуллӑ ял халӑхӗ ӗҫе пуҫӑннӑ, хӑмла пуҫтарать. Кунта 1972 ҫултанпа хӑмла ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫӗршывӗпе паллӑ ҫӗр ӑсти Аркадий Айдак йӗркелесе тытса пынӑ хуҫалӑхра паян та виҫӗ лаптӑкра ӳсет вӑл. Кашнине тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ. Кунта пӗр ҫум курӑк та ҫук. Ҫанталӑка лайӑх тӑнӑран хӑмли те ытти ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал ӑнса пулнӑ. Унӑн аври 6-7 метр таранах ӳснӗ. Сапаки шултра. Кун пек ҫимӗҫ ӗҫлекенсене савӑнтарать. Хӑмла пирӗн пуянлӑх теҫҫӗ вӗсем. Хӑмла пӗлтӗрхипе танлаштарсан ытларах курӑнать. Халь иккӗмӗш кун анчах та тапӑр шишкӑсем шултӑра. Ку плантаци, конечно, ҫамрӑк, виҫҫӗмӗш ҫул анчах, ҫавӑнпа та шишкисем шултӑра пуль. Хӑмла пуҫтарса типӗтес ӗҫ нумай тапхӑрлӑ, кашнийӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ. Малтан ӗҫченсем хӑмла аврине пуҫтарса трактор прицепӗ ҫине хураҫҫӗ. Кайран ятарлӑ комбайн патне илсе каяҫҫӗ. Унтан вара йӑлтах техника ӗҫлет, типӗтсе йӗркелет. Хӑмла ӑстисем пуҫтармалли лаптӑк чылай-ха, ҫавӑнпа ӗҫ малалла пырать. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Спорт ӑмӑртӑвӗсем, пултарулӑх конкурсӗсем ял-хула, республика, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнче иртни пуриншӗн те хӑнӑхнӑ япала темелле. Ӗҫ профессийӗсенче мала тухассишӗн тупӑшни вара хальлӗхе пирӗншӗн ҫӗнӗлӗх теме пулать. Иртнӗ ҫулсенче Шупашкарта ҫамрӑк ӑстасен конкурсӗ пирки илткеленӗччӗ-ха. Ҫак кунсенче вара инҫех те мар Хусанта тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту пулчӗ. Професси ӑсталӑхӗн WorldSkills чемпионатне 63 ҫӗршывран вун-вун команда хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӗнчене паллаштарма килсе ҫитнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Владимир Путин президент хӑй саламларӗ. Раҫҫей ушкӑнӗнче Чӑваш Ен каччи Евгений Краснов та пулчӗ. Манӑн ӗҫтешсем чемпионат епле иртнине хӑйсен куҫӗпе курса хакларӗҫ. Вӗсене сӑмах париччен WorldSkills чӑвашла тӗнче ӑстисем тесе куҫнине каласа хӑварар. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 40 000 ҫын вырнаҫакан Хусан-Арена стадион лӑк тулли пулчӗ. Шӑпах кунта професси ӑсталӑхӗн WorldSkills чемпионат уҫӑлчӗ. Тутарсем ҫак чемпионата 4 ҫул хатӗрленни тӳрех сисӗнчӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ командӑсене курма килекенсем хаваслӑн кӗтсе илчӗҫ. Чи пысӑкки Раҫҫей команди. Халӑх вӗсене ура ҫинче тӑрса саламларӗ. Ҫак пысӑк йышра чӑваш каччи те пулчӗ. Евгений Краснов пӗчӗкренех апат пӗҫерме кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумне ҫул тытнӑ. 2016 ҫултанпа Евгений WorldSkills ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнать. 2017 ҫулта, сӑмахран, Краснодарта иртнӗ ҫамрӑк профессионалсем WorldSkills Russia 5-мӗш наци чемпионатӗнче вӑл хӑйӗн компетенцийӗнче ҫӗнтерсе медаль ҫӗнсе илнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк кондитер ӗҫне ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать тет. Сӑмахран, шоколадран тӗрлӗ скульптурӑсем тума ҫав тери кӑсӑклӑ пулнине палӑртать вӑл. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакан 1500 ҫамрӑк пурӗ 56 компетенцире мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Кунта тӗрлӗ ҫимӗҫ пӗҫерекенсем те, штукатурка хуракансем те, мобильлӗ сарӑмсем ҫыракансем те, ҫӳҫ-пуҫ тирпейлекенсем те пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Китай Халӑх Республикин ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑнта, иккӗмӗшӗнче Раҫҫей команди, виҫҫӗмӗш вырӑнта Кӑнтӑр Корея ҫамрӑкӗсем пулчӗҫ. Пирӗн ентеш Евгений Краснов вара кондитер ӗҫӗ компетенцире тупӑшса ятарлӑ медаль ҫӗнсе илчӗ. Кӑҫал халӑх турттармалли йӗркере чылай ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Шупашкарти автобус маршручӗсем те, хуласемпе ялсене ҫыхӑнтаракан ҫул-йӗр те улшӑнчӗ. Автобус хуҫисене ӑҫта мӗнле транспорт ямаллине, ҫул ҫӳрев хакне те малашне ҫӗнӗлле палӑртӗҫ. Ку ыйтӑва Чӑваш Ен правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Йышӑну ялсемпе хуласене халӑх турттаракана суйласа илес йӗркене ҫирӗплетет. Патшалӑх е муниципалитет ирттерекен конкурса уйрӑм усламҫӑсем те, пысӑк пӗрлешӳсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашни маршрутпа миҫе автобус ярассине конкурс пӗлтернӗ чухнех ҫирӗплетеҫҫӗ. Пур автобусра та вӑл ӑҫта пулнине хыпарлакан хатӗр, салонри сывлӑш температурине кӑтартакан табло пулмалла. Кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсем пирки те манмалла мар. Ҫынсен укҫан та, электронлӑ карттӑпа та тӳлеме пултармалла. Маршрута улӑштарас е ҫулҫӳрев хакне ӳстерес-чакарас тесен 30 кун маларах транспорт министерствине тата автовокзал хуҫисене пӗлтермелле. Кӑҫалхи иккӗмӗш ҫур ҫултан пуҫласа пая кӗрсе ҫурт-хваттер туянакана хӳтӗлекен саккун вӑя кӗчӗ. Малашне строительсем халӑх укҫине тӳрремӗн усӑ курма пултараймаҫҫӗ. Вӗсем банксенчи ятарлӑ эскроу счетра пулмалла. Анчах та маларах йӗркепе укҫа хывса шар курнӑ ҫынсем те ҫук мар. Хӑш-пӗр организаци панкрута та тухнӑ. Кӗтекенсем вара паян та шантарнӑ хваттерсене кӗреймеҫҫӗ. Вӗсене пулӑшас тесе Чӑваш Ен правительстви ятарлӑ фонд йӗркелеме йышӑнчӗ. Вӑл панкрута тухнӑ пӗрлешӗвӗн пурлӑхне сутса вӑраха тӑсӑлнӑ ҫурт-йӗре ҫӗклесе пӗтерме тивӗҫ. Республикӑри строительство министрӗ Алексей Гришенко пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакнашкал объектсем халӗ виҫҫӗ. Пурте Шупашкарта вырнаҫнӑ. Пӗри Соляное микрорайонта, тепри Граждансен урамӗнче, виҫҫӗмӗшӗ вара Калинин урамӗнче. Ҫак ҫуртсене туса пӗтерме кирлӗ укҫан 94 процентне асӑннӑ фонд саплаштармалла, 6 процентне вара республика хыснинчен уйӑрӗҫ. Республика правительствин ларӑвӗнче патшалӑх программисенчи хӑш-пӗр улшӑнусене те пӑхса тухрӗҫ. 2024 ҫулччен пурнӑҫланакан Чӑваш Енри хӑтлӑ хула таврашӗ проекта та хушӑмсем кӗртнине пӗлтерчӗҫ унта. Калӑпӑр, Етӗрне хулине ҫӗнетекен проекта республикӑри патшалӑх программине кӗртеҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе кӑҫал иккӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Чӑваш Республики 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрнӑ. Кунта шӑпах Етӗрне хули ҫӗнтернӗ. Аваллӑха упраса ҫуртсене, урамсене ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле, историллӗ вырӑнсене илемлетмелле. Урам хӗрринче утма ҫул тӑваҫҫӗ. Канса лармалли саксем пулӗҫ. Лартакан йывӑҫ-тӗм хуласене улӑштармалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн. Темӗн те пулмалла кунта. Йывӑҫран хатӗрленӗ чуччу ачасене ҫеҫ мар, пысӑккисене те тыткӑнлӗ. Паллах, ҫак илеме таврана каҫсемӗ ҫапсан та курма пулӗ. Кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Чӑваш Ен правительствин ертӳҫи Иван Моторин проекта тухӑҫлӑ пурнӑҫлас тесен кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлемеллине, экспертиза тухмаллине, аукцион ирттермеллине каларӗ. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем те ҫак кунсенче парнеллӗ пулчӗҫ. Кунта 240 ачана йышӑнма пултаракан ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Шупашкарӑн ҫӗнӗ микрорайонӗнче иккӗмӗш пулчӗ. Асӑннӑ ача садне демографи наци проекчӗпе тунӑ. Ҫӗнӗ хула микрорайон аталаннӑ май ҫамрӑк ҫемьесем те нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗлӗнтермӗш тӗнчи уҫӑлни ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк парне пулчӗ. Текех тӗпренчӗкӗсене хулан тӗрлӗ кӗтесне илсе ҫӳресе халтан каймалла мар. Сандыркинсен ҫемйинче 5 ача ҫитӗнет. Часах кунта вӗсен 4-мӗш ывӑлӗ Павел ҫӳреме тытӑнӗ. Мӗн кирлине ача садӗнче пӗтӗмпех туса панӑ. Физкультура тата музыка залӗсем, медицина пӳлӗмӗсем, кружок ӗҫӗ валли ятарлӑ вырӑнсем тата ытти те. Ҫутӑ град ача сачӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ачасене пӗчӗкрен инженерипе техника профессийӗсем ҫинчен вӗрентни. Пӗтӗмпе ача садӗнче 13 ушкӑн ӗҫлӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ хулара тата тепӗр 2 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Ҫӗршыври наци проекчӗсене вӑхӑтра та туллин хута ярасси кашни регион яваплӑхӗ. Чӑваш Енре те палӑртнине пурнӑҫа кӗртме ӗҫ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Вӗсен умӗнчи тӗллевсене республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Чӑваш Ен 11 наци проектне хутшӑнать. Вӗсене пурнӑҫлама республика шайӗнче 52 программа йышӑннӑ. Кашнийӗ халӑх пурнӑҫӗнчи пӗр-пӗр тытӑма лайӑхлатма тивӗҫ. Ҫак тӗллевпе тӑвакан ӗҫсем валли тӗрлӗ шайри хыснара 74 миллиард тенкӗ палӑртса хунӑ. Кӑҫал калӑпӑр 10 миллиард тенкӗ ытла. Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ финанс министрӗ Светлана Енилина наци проекчӗсене ҫитес ҫулта пурнӑҫлама уйӑракан укҫа-тенке ҫӗршыв хыснинче халех палӑртассине каларӗ. Эппин, регионсен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр 2020 ҫулхи ӗҫсен планне хатӗрлемелле. Паянхи канашлура цифра экономикине аталантарас, ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе электронлӑ майпа тивӗҫтерес, ял хуҫалӑх продукцине чикӗ леш енне сутас ыйтусене те уйрӑммӑн пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑх сывлӑхне ҫирӗплетессипе, ҫутҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ проектсене пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Шкул медицини, ӗҫ вырӑнӗнчи сывлӑх, хӑвӑнтан пуҫла тата ытти те. Чӑваш Енри халӑх сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе харӑсах темиҫе программа пурнӑҫланать. Демографи наци проекчӗ вӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Ҫӗршыври сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Олег Салагай ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулса республикӑри физкультурӑпа медицина профилактикин центрне ҫитсе килчӗ. Унтан Татьяна Раевская корреспондент хыпарлать. Ӗҫлекен халӑх сывлӑхне ҫирӗплетесси патшалӑх тӗллевӗ. Кунта ӗҫлекенсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси те, сиенлӗ тата сахал хускалас йӑласене пӑрахӑҫласси те, тӗрӗс апатланасси те, чир-чӗре малтанхи тапхӑрта тупса палӑртасси те кӗрет. Тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн кашни предприяти-организаци валли ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Кунашкал программа, тӗслӗхрен, Чапаев ячӗллӗ заводра ӑнӑҫлӑ пырать. Вӑхӑтра тухтӑр патӗнче тӗрӗсленнӗрен чирлекенсем сахалланнӑ, ӗҫ кӑтартӑвӗсем ӳснӗ кунта. Ҫитес ҫулсенче вара профилактика ӗҫӗсен пӗлтерӗшӗ самай ӳсмелле. Ҫакна тума «Демографи» наци проекчӗпе пурнӑҫланакан халӑх сывлӑхне ҫирӗплетекен проект пулӑшӗ. Ансах тӑрасшӑн пирӗн центр малалла аталанса пырать и медицинӑра профилактика енне малти пымалли ҫинчен эпир малтанах каланӑччӗ. Халӗ пирӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин хӑйӗн указӗнче каларӗ, демографи проекчӗпе, здравоохранени проекчӗпе эпир пӗрлештерсе вот малалла пирӗн кабинет министрӗн распоряжени тухать. Вот ҫавӑнта эпир пӗтӗм мероприятисене мӗн пулмаллисене ҫырап. Асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ программӑсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Сывӑ ял, сывӑ муниципалитет, сывӑ район тата ытти те пулӗ кунта. Олег Салагай пуҫарӑва ырларӗ. Спортпа туслӑ пулма ялсемпе хуласенче пур май та пулмалла терӗ вӑл. Халӑх сывлӑхӗ медицина ӗҫченӗсенчен паллах нумай килет. Вӗсем тӑрӑшуллӑ пулни, хӑйсен ӗҫне пӗлсе туни, пациентсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлни пӗтӗм сывлӑх сыхлавне витӗм кӳрет паллах. Ӑруран ӑрӑва професси сумӗ те ӳсет. Ҫакнашкал тӗслӗхлӗ ҫемье пирӗн республикӑра та сахал мар. Акӑ сӑмахран, Арсютовсен йӑхӗнче 11 ҫын медицина тытӑмӗнче тӑрӑшать. Чи асли Геннадий Петрович Арсютов 45 ҫул куҫ ҫивӗчлӗхне упракан тытӑмра. Шупашкар хулин тӗп хирургӗнче те, республика больницин тӗп тухтӑрӗнче те чылай ҫул ӗҫленӗ. Паян Шупашкарта вырнаҫнӑ травматологи, ортопеди тата эндопротез лартакан федераци центрӗнчи пай пуҫлӑхӗнче вӑй хурать. 70 ҫула ҫывхарать пулин те хастарлӑхне ҫухатман. Пуян опытлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ. Сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗ меслетсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшакан специалист ҫамрӑк медиксене хатӗрлес ӗҫе те пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ӗҫтешӗсем унпа пӗрле ӗҫлеме тӳр килнишӗн савӑнаҫҫӗ. Тухтӑр пулма Турриех пилленнӗ теҫҫӗ ӑна. Геннадий Арсютов хальхи йышши меслетсем пулӑшнипе чи пысӑк шайри пулӑшупа тивӗҫтерме май пуррине палӑртать. Ывӑлӗ Дмитрий те ашшӗн ҫул-йӗрнех суйласа илнӗ. Медицина наукисен кандидачӗ республикӑри клиника офтальмологи больницин тӗп тухтӑрӗнче ӗҫлет. Мӑнукӗсем те медицина тытӑмне ҫул хываҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара Арсютовсем Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Павел Редков. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑтра чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма, ишсе чӑмӑлтатма, кӗлеткене уҫӑлтарма тӑрӑшать. Ҫапах кӳлӗ, пӗве, юхан шыв таврашӗ илӗртмӗш ҫеҫ мар, этем сывлӑхӗпе пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан вырӑн та. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Асӑрханманни часах инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Кӑҫал Чӑваш Енре 13 пляж тата шыва кӗмелли 108 ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Нумай ҫӗрте шыва кӗме юраманни ҫинчен асӑрхаттаракан хыпар хӑмисем вырнаҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут ҫурӑ нумайрах. Ҫитес ҫул вара ку хисепе тата та пысӑклатма палӑртнӑ. Ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсем 300-тен кая пулмалла мар. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, ытларах чухне шӑпах юраман вырӑнта шыва кӗрекенсем инкеке лекеҫҫӗ. Ҫапла ҫу тапхӑрӗнче республикӑри пӗве-кӳлӗре тата Атӑл ҫинче 14 инкек пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 40% сахалтарах. Ҫапах та тимлӗхе самантлӑха та ҫухатма юрамасть. Ҫу кунӗсем иртсе те кайрӗҫ, темиҫе кунтан вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Кӑҫал пӗлӳ кунӗ вырсарникуна килнӗ май уява авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ҫак эрнере вара районсемпе хуласенче вӗрентекенсен конференцийӗсем пулчӗҫ. Канаш районӗнче те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗр. 25 шкул автобусне тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Вӗсем паян тесен паян ҫула тухма пултараҫҫӗ. Вӑрӑмпуҫ шкулӗнче вара хушма пӳлӗм хӑпартаҫҫӗ. Ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн ӑна юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче туса пӗтермелле. Кун пирки пире Канаш телевиденинче ӗҫлекенсем пӗлтереҫҫӗ. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Канаш тӑрӑхӗнче 6 программа пурнӑҫланать. Уйӑрса панӑ нухратӑн пысӑк пайне спортзалсене ҫӗнетме янӑ. Улшӑнусемпе вӗрентекенсем те, ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Чылай шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ пулсан Вӑрӑмпуҫӗнче хӗрӳ тапхӑр. Спортзалпе апатлану блокӗн хушма пӳлӗмӗсене хӑпартаҫҫӗ кунта. Пире валли ӑна тума 25 миллион укҫа уйӑрса пачӗҫ. Ӗҫсем май вӗҫӗнче пуҫланчӗҫ. Паянхи куна ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пищеблока ӗнтӗ купаласа пӗтернӗ теме те пулать. Витмелли кӑна юлать. Тата шалта уйрӑм пӳлӗмсем тумалла. Спортзала та тепӗр 2 метр купаламалли юлчӗ. Йӗри-тавра халӗ тирпей-илем кӗртес ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта 83 ача килӗ. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал Канаш районӗнче 3000 ытла шкул ачи парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен 300-шӗ пӗрремӗш класа каякансем. Ӑслӑлӑх, сывлӑх сыхлавӗ, космос, промышленность. Паян тӗнчере пур тытӑмра тенӗ пекех роботсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе кӑсӑкланакансем вара Чӑваш Енре те нумайӑн, аслисем те, ачасем те. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр шкулта вӗренекен Димӑпа Ульяна Петровсем нумаях пулмасть Пӗтӗм Раҫҫейри Олимпиадӑна хутшӑнса Венгрие кайма путевка ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Димӑпа Ульяна Петровсен пӗр кунӗ те роботсемсӗр иртмест. Вӗсене программӑласси чи кӑсӑкли теҫҫӗ вӗсем. Нумаях пулмасть пиччӗшӗпе йӑмӑкӗ Тутарстанра робототехника енӗпе иртнӗ чи лайӑх 3 команда йышне лекме пултарнӑ. Раҫҫейри 85 регионти чи пултаруллӑ ҫамрӑксен йышӗнче вӗсем 3-мӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. 2014 ҫултанпа роботсемпе кӑсӑкланакан ҫамрӑк ӑславҫӑсем ума лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку ӗҫре вара Димӑпа Ульянӑна ашшӗ Евгений Петров пулӑшса пырать. Чун киленӗҫӗнчен вӗрентӗве куҫнӑ ӗҫ ку уншӑн. 14-мӗш ҫулта республикӑра йышӑнса, 15-мӗш ҫулта эпир уже 3-мӗш вырӑн йышӑнса Международная робототехническая олимпиада Иннополисра пулса, унта 3-мӗш вырӑн йышӑнса, ҫантанпа ӗнтӗ ачасем питӗ хутшӑнас терӗҫ ку вӑйӑна, и эпир мӗн турӑмӑр. Вӗсем тунипе ӗнтӗ малаллах карӗ. Кӑҫал 3-мӗш вырӑн йышӑнса та ҫавӑнпа тӗнче олимпиадине хутшӑнатпӑр. Раҫҫей чысне ҫамрӑксем чӳк уйӑхӗнче Венгрире хӳтӗлӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем килте ҫеҫ туптамаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсемпе пӗрле эрнере 3 хутчен тулли кӑмӑлпа ҫак пӳлӗмре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ япалана тиеме, тӗкме, палӑртнӑ кӗтесре ҫаврӑнма пултаракан роботсем вара кӗҫӗннисен шухӑшлавне туптама пулӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пыраҫҫӗ. Ачана шкула кайма хатӗрле. Ҫак ятпа Ҫамрӑк гварди пӗрлешӗвӗн республикӑри хастарӗсем ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьере пурӑнакансем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисем валли хатӗрленӗ ӑна. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ачасене шкула каймалли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Алькеш поселокӗнчи Прокопьевсем патӗнче пулчӗ. Алькешре пурӑнакан Прокопьевсен ҫемйинче пысӑк савӑнӑҫ. Тӗп хулари 28-мӗш шкула пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекен Алеша валли кӗлеткене тӳрӗ тытма пулӑшакан ятарлӑ пукан тата шкула каймалли хатӗрсем илсе килнӗ. Арҫын ача ыттисенчен сывлӑх енчен уйрӑлса тӑрать. Ҫемьери нухратӑн пысӑк пайӗ ӑна сиплеме каять. Ятарлӑ пукан туянма укҫа-тенкӗ енчен йывӑртарах пулнипе ку парне вӗсемшӗн чи пахи те хакли. Ача амӑшӗ нумаях пулмасть интернет уҫлӑхӗнче пӗлтерӳ курсан ҫакӑ чӑнах та пулма пултарассине ӗненмен те. Шӑнкӑравласа пӑхас-ха терӗм. Может, чӑнах та пулӑшаҫ тесе ӗнтӗ. Вара ачасем мӗн кирлине ыйтрӗҫ. Питӗ кӗске вӑхӑтра пире шкула пуҫтарӑнма пулӑшрӗҫ. Чи пысӑк парнесенчен пӗри кресло пулчӗ. Прокопьевсене савӑнтараканӗ Ҫамрӑк гварди пӗрлешӳ. Вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ятарлӑ акци пуҫарса янӑ. Нумай пулмасть Ҫамрӑк гварди ятлӑ организаци благотворительный фонд уҫрӗ. Вӑл ӗнтӗ вырӑсла каласан «Добро в действии» ятлӑ. Ҫак фонд школьниксене 1 сентябрь валли хатӗрленме пулӑшать. Вӑл ӗнтӗ канцтоварсем килсе пама пултарать, анчах та тетрадьсемпе кӗнекесем ҫеҫ мар, сывлӑха тӳрлетмелли урӑх япаласем кирлӗ пулсассӑн вӗсене те илсе килсе паратпӑр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем хатӗрсене килсе панипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Ятарлӑ пукана Алеша валли пухса та пачӗҫ. Прокопьевсем парнешӗн савӑннине пытараймаҫҫӗ. Ой, мӗнле лайӑх! Кунта шав пиллӗк вӗренет ӗнтӗ-ха, да? Пӗлӳ кунӗччен Алеша пекех нумай ача савӑнма пултарать. Иртнӗ эрнере ҫеҫ Элӗк районӗнчи йӗкӗрешсем парнеллӗ пулнӑ. Шупашкар хулинчи кашни библиотекӑра пирӗн ятарлӑ полка пур. Унта ӗнтӗ кашни ҫын шкула кирлӗ япаласем, канцтоварсем килсе хума пултарать. Эпир вӗсене кайран вара школьниксене передать тӑватпӑр. Ҫамрӑк гвардеецсем пӗлӳ кунӗ иртсен те ырӑ ӗҫсем тума пӑрахмӗҫ. Кӑҫал раштав уйӑхӗччен вӗсем ырӑ ӗҫӗн, аслӑ ӑрурисен, аннесен уявӗ тата ытти паллӑ кун умӗн ятарлӑ акци пуҫарӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Ҫак эрнере Раҫҫейре кино кунне паллӑ турӗҫ. Пӗрремӗш киносеанс пирӗн ҫӗршывра 1896 ҫулта Питӗр хулинче пулнӑ. Чӑваш Енре киноӳнере аталантарас тесе ҫулсеренех тӗрлӗ фестивальсем йӗркелеҫҫӗ, виҫӗ ҫул каялла вара Чӑваш кино студие чӗртсе тӑратнӑ. Кино чӑнах та асамлӑ япала. Иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче Шупашкар ҫыннисем пӗрремӗш хут кино курнӑ чухне экран ҫинче хӑйсен ентешне Чапаева палласа илнӗ. Халӗ вара паллӑ ҫар ҫыннине пурте пӗлеҫҫӗ. Ун ячӗпе кулленех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫулсеренех Чапай чей ӗҫме чӗнет. Ҫак тӗлпулу паттӑр ентешӗмӗрӗн ятне упрама пулӑшать, Василий Чапаев пурнӑҫӗнчи ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑмсене уҫмашкӑн май парать. Уява пухӑннисем пӗр ӗмӗр каяллахи тапхӑра таврӑнчӗҫ. Чӑн пурнӑҫра мар паллах, чей ӗҫме пухӑннӑ самантра. Фестивале уҫакансем «Асамлӑ арча вӑрттӑнлӑхӗ» спектакльте вылякансем пулчӗҫ. Курма килекенсем те аякра пӑхса тӑмарӗҫ, артистсемпе пӗрле ташласа-юрласа киленчӗҫ. Чапаев дивизийӗн ҫар ҫыннисем те уяврах пулчӗҫ. Асӑнмалӑх-савӑнмалӑх кашнинех сӑн ӳкерме май килчӗ. Чӑваш халӑх ӳнерҫи Николай Енилин 80 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пысӑк курав йӗркеленӗ. Унта тӗрлӗ ҫулсенче ҫырнӑ ӗҫсем пур. Музей ҫӳпҫинче упранаканнисем те, халь-хаҫҫӑн ӳкернисем те. Ҫавра ҫула халалланӑ куравӑн ячӗ те Енилин пултарулӑхне пур енлӗн сӑнлать. Юратнӑ тӑван ҫӗршывӑм. Ҫӗршывра Родина текен образ унта шывӗ те кӗрет, унта ҫӗрӗ те кӗрет, унта вӑрманӗ те кӗрет, унта халӑхӗ те кӗрет, унта пурӑнакан чӗрчунсем те кӗреҫҫӗ. Вӑл питӗ сарлака пӗлтерӗшлӗ ҫӗршыв тени. Чӑнах та, Николай Енилинӑн тӑван ҫӗршывӗ калама ҫук пысӑк. Вӑл пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗсене пӗрлештерет. Хӑй ҫуралса ӳснӗ Тутарстанри Рункӑ ялӗн таврашне те, мӑн асаттесем пурӑннӑ вырӑнсене те, пурӑнма пултарнӑ ҫӗрсене те. Ӳнерҫӗ тӑван халӑхпа ӗмӗрлет ӗмӗрне. Чӑн чӑвашӑн кун-ҫулӗ вара ҫут ҫанталӑкпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак картинӑсенче пӗри ахаль ҫырма-ҫатра курать пуль. Тимлӗрех сӑнасан чӑваш ҫӗрне палласа илетӗн. Тепӗр самантран акӑ таҫта аякра этем кӗлеткисем те куҫнине туятӑн. Лере сӑрт хысакӗнче вара тахҫан ахӑртнех чӑваш ялӗ пулнӑ. Николай Енилин пултарулӑхне унӑн аллине куракан тӳрех палласа илет. Ҫут ҫанталӑка сӑнлакан ӗҫӗсенче сӑрӑсен вылявӗ чӑнлӑха куҫать. Ытлашши илӗртӳлӗх, куҫа йӑмӑхтаракан йӑлтӑр-ялтӑр тӗссем кирлех те мар кунта. Пурнӑҫ вӑл унашкал мар-ҫке. Чӑваш кун-ҫулӗ тавралӑхпа килӗшӳлӗх шыраса, тупса, ҫырлахса пырать. Ҫапах та ансатлӑх шырас ҫук Енилин пултарулӑхӗнче. Куҫ курнипе ҫырлахни ҫителӗксӗр. Пуҫа та шухӑшлаттармалла унӑн кашни ӗҫӗ умӗнче тӑнӑ чухне. Курава йӗркелекенсем каланӑ тӑрӑх, Енилин картинисене ахаль чухнехи пек йӗркепе вырнаҫтарма ҫӑмӑл пулман. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ тӗрлӗ калӑпӑшлӑ ӗҫсем пӗр-пӗринчен пачах та расна. Кайран вара пур картинӑна та вырнаҫтарса ҫитерсен тӗлӗнмелле шайлашуллӑ курав пулса тухнӑ. Ӳнерҫӗн студент чухнехи ӗҫӗсем те вырӑн тупнӑ кунта. Куравӑн пысӑк пайӗ – портретсем. Чӑваш пурнӑҫӗнче иртнӗ ӗмӗрте паллӑ йӗр хӑварнӑ Кӗҫтенттин Ивановран пуҫласа халӑхӑн паянхи маттур ывӑл-хӗрӗ таранах сӑнланнӑ вӗсенче. Сӑвӑллӑ, музыкӑллӑ, ҫамрӑк туйӑмпа ӗҫлекен творчество ҫыннисене ҫырма тӑрӑшап. Мӗншӗн тесен ман чун кӑмӑла вӗсем ҫывӑх. Эпӗ коҫҫӗ сӑвӑ та ҫырап, купӑсенче те калап, музыкӑна питӗ юратап, музыкӑна питӗ юратап. Вот чӑваш хӗрӗсен вӑйӑ кӗвви маншӑн тӗнчери чи чаплӑ кӗвӗ пек туйӑнать. Николай Енилин ҫырма-ҫатрана, сӑрт-тупа вӑрман-катана чун кӗртме пӗлет. Вӑйӑ картине тӑнӑ сӑпайлӑ хӗрсем таврана янраттарса юрламаҫҫӗ, ташламаҫҫӗ те, шӑпӑрт кӑна шухӑшласа тӑраҫҫӗ. Вӗсен чунӗнче тӑван халӑхӑн иртнӗ ӗмӗрӗ те, хальхи те, пуласси те пур. Ӳнерҫӗ те аваллӑха астуса вӗсемпе пӗрле малаша тинкерет. Николай Енилинӑн юратнӑ тӑван ҫӗршывне кашниех кӗрсе курма пултарать. Ӑстан ҫавра ҫулне халалланӑ курав авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Атӑлҫи театрӗсем. Ҫак ятпа театр ҫулталӑкӗнче мӗнпур регионта, вӑл шутра паллах Чӑваш Енре те, ятарлӑ проект пурнӑҫланать. Пур тӑрӑхра та ҫамрӑк артистсем лартнӑ чи лайӑх икӗ спектакле суйласа илнӗ ӗнтӗ. Халӗ кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех ӗҫсене телевизорпа та, интернет тетелӗнче те хаклама пултарать. Атӑлҫи театрсем конкурсӑн регион шайӗнчи тапхӑрне хутшӑнас текенсем чылайӑн пулнӑ. Шкулта вӗренекенсене илер. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне ачасемпе ҫамрӑксем 35 спектакль тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекенсем интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттаракан шӑпа тӗрленчӗкӗсем спектакльпе ҫӗнсе илме пултарнӑ. Сцена ӑсталӑхӑн студийӗ лицейра 8 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Миҫе спектакль лартман пуль вӗсем ҫак ҫулсенче. Пӗрре мар, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Хальхи ҫӗнтерӳ чи пысӑкки. Ноябре. Ты должен сделать последний шаг. Студентсен йышӗнче регион тапхӑрӗнче мала тухассишӗн ултӑ спектакль тупӑшнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсен театрӗ «Абрикос сачӗ» спектакльпе мала тухма пултарнӑ. Суйласа илнӗ ӗҫсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче те, проекта ирттерекен сайтра та кашниех хаклама пултарать. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗсем вара чӳк уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Приготовим апельсиновый сок. Какой сок? А еще включим музыку. Какой сок, папа? Ҫак кунсенче чӑвашсен паллӑ артисчӗ, режиссерӗ Андриан Павлов ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Юбиляра Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чысларӗҫ. Шуршӑл ачи Андриян ӳссен артист пуласса ял-йышӗ тахҫанах пӗлнӗ. Хӑйне вара ҫӳл тӳпе илӗртнӗ. Вӗҫевҫӗ пулас ӗмӗт ахальтен ҫуралман пуль. Унӑн хреснашшӗ, мухтавлӑ ентешӗм Андриян Николаев летчик-космонавт-ҫке. Анчах пурнӑҫ пӗр тикӗс килмест. Летчиксен шкулне вӗренме кӗме экзамен парас чух каччӑ аллине хуҫнӑ. Ҫак пӑтӑрмах вара Андриянӑн ӗмӗтне хуҫсах пӑрахнӑ. Шӑп ҫав ҫулхине Ленинградри театр училищинче чӑваш студийӗ валли ҫамрӑксене пуҫтарнӑ. Ҫавӑнтанпа Андриан Павлов сцена ҫинче. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӗрлӗ ҫулсенче вуншар сӑнара уҫса панӑ вӑл. Питӗ лайӑх сӑнарсем вылярӗ. Халӑх юратнӑ сӑнарсене вылярӗ вӑл. Уйрӑмах юнлӑ туйри каччӑ сӑнарӗ мана пӗрле ӗҫленӗ каҫа асра юлнӑ пек туйӑнать. Пӗрле нумай спектакльсене. Кайран хӑйӗн ҫав хастарлӑхӗпех пуль ӗнтӗ ҫителӗксӗр пек туйӑнчӗ пулмалла ӑна режиссер ӗҫне вӗренме кӑмӑл турӗ. Режиссер пулса Андриан Павлов вуншар спектакль лартнӑ. Юнлӑ туйра пӗрле вылянине ытти артистсем паян та час-часах аса илеҫҫӗ. Ӑна Шупашкарта кӑна мар, Мускавра, Ленинградра, ытти хуласемпе ялсенче темиҫе ҫул кӑтартнӑ. Сана пуҫ кӑшӑлӗ питӗ килӗшет. Хӑвӑртрах чиркӗве каяр. Васкатӑн-и? Ҫапла. Санпа пӗр пӗччен пуласшӑн. Сан куҫусене кӑна курасшӑн. Эпӗ те ҫав ӗмӗтпех ҫунатӑп. Андриан Павловӑн паянхи ӗмӗчӗ вара ӗмӗрех театрпа пуласси. Кунта ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, яланах кӗтеҫҫӗ. Артистсем те, куракансем те хӑй вӗсене чунтан кӑмӑлланӑ пекех. Ҫак туйӑма ҫитерме вара ытлашши сӑмах ваклани кирлех те мар. Чӑваш наци вулавӑшӗнче вара Николай Казакова чысларӗҫ. 60 ҫулхи паллӑ чӑваш таврапӗлӳҫи Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Чӗмпӗрте ӗҫлесе пурӑнать. Халӑх кун-ҫулне, тӑван тавралӑха тӗпчесси унӑн унчченхи ӗҫ-хӗлӗпе те тачӑ ҫыхӑннӑ. Николай Казаков чылай ҫул вӑрманҫӑра тӑрӑшнӑ. Ҫутҫанталӑка сӑнлакан кӗнекесем теҫеткипех ҫырса кӑларнӑ вӑл. Унтан тӑван тавралӑха тарӑннӑн тӗпчеме пуҫланӑ. Хӑй ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхсене, унти паллӑ ҫынсен кун-ҫулне ҫырса кӑтартнӑ. Историпе предметпе вӗреннӗ чухне каласа паратчӗҫ пире. Рим ҫинчен каланине астӑватӑп, унта Франци ҫав вӑхӑтрисене, унтан Итали, ӑна эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ. Ҫав истори пирки калатчӗҫ. Шутлаттӑмччӗ-ха, мӗншӗн-ха хамӑр тӑрӑхри ҫав историне каламаҫҫӗ тесе. Ҫапла Николай Казаковӑн ҫамрӑк чухне тӗвӗленнӗ шухӑшӗсем паян пурнӑҫланнӑ. Хӑй тӑрӑшнипе тата аслӑрах ҫулхи таврапӗлӳҫӗсем хавхалану панипе. Ҫак тарана ҫитиччен тунӑ ӗҫӗсем чӑннипех те хисепе тивӗҫлӗ. Чӗрӗк ӗмӗр ытла каялла чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ Виталий Станьял та унӑн ӗҫне питӗ пысӑка хурса хакларӗ. Пирӗн хисеплӗ шурсухалӑмӑр вара нихӑҫан та ҫынна юрас тесе ячӗшӗн кӑна каламасть ыр сӑмахне. 1956 ҫулта инҫетри Австралире Мельбурн хулинче ҫуллахи 16-мӗш Олимп вӑййисем уҫӑлнӑ. Унта 72 ҫӗршывран 3000 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Вӗсем спортӑн 17 тӗсӗпе ӑмӑртнӑ. Тупӑшусен пӗр кунӗнче Совет Союзӗн гимнӗ 11 хутчен янӑранӑ. Пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ совет спортсменӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Ардалион Игнатьев та пулнӑ. Вӑл 400 метра чупса пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Енри спортсменсенчен Олимп вӑййисене хутшӑннӑ пӗрремӗш ҫын пулнӑ вӑл. Паттӑр ентеше республикӑра та, ҫӗршывра та асрах тытаҫҫӗ. Ун ячӗпе ҫулсеренех пӗтӗм Раҫҫей кросӗ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен, Пермь, Саратов, Смоленск, Чулхула тата ытти те пурӗ 16 регионтан пӗтӗмпе 300 яхӑн спортсмен Йӑлӑмри Росинка физкультурӑпа сывлӑх центрӗнче пуҫтарӑнчӗ. Ӑмӑр сивӗ ҫанталӑк та хӑйӑрлӑ тӑмлӑ вырӑн та хастарсене хӑратмарӗ. Финиш умӗнче такӑнса ӳкнисем те пулчӗҫ. Девочки, вставайте! Вставайте давайте! Ҫакӑн пек самантра чӑн-чӑн туслӑх, ҫынлӑх тени палӑрать. Акӑ, пикесенчен пӗри финиша чупса кайса мала тухас вырӑнне пӗрле чупакана ура ҫине тӑма пулӑшрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ӑмӑрту кӑлтӑксемсӗр иртрӗ. 18 ҫула ҫитмен яшсемпе хӗрсем 3 ҫухрӑм чупма тухрӗҫ, ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакан ветерансем 500 метр чупса тупӑшрӗҫ. Вӗсене пурне те Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ Ардалион Игнатьевӑн ырӑ тӗслӗхӗ хавхалантарса пычӗ. Владимир Светкин Чӑваш Ене Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ. Тӳрӗ такӑр ҫулпа чупма хӑнӑхнӑран кунашкал вырӑнта ҫӑмӑлах пулмарӗ тет вӑл. 62 ҫулти спортсмен сывлӑхлӑ пулас тесен пурне те ҫӑмӑл атлетикӑпа туслашма сӗнет. Ҫапла ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ Чӑваш Енре иртрӗ. Малалла спортсменсене Пушкӑртстан, Амур, Челябинск облаҫӗсем кӗтсе илӗҫ. Унти ӑмӑртусем епле иртнине те эпир сире каласа кӑтартӑпӑр-ха. Паянлӑха вара сывпуллашатпӑр, тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.